Sehr geehrte Zuschauerinnen und Zuschauer, liebe Kolleginnen und Kollegen, seien Sie herzlich willkommen hier in Vogelsang, genauer gesagt im Kulturkino am Internationalen Platz Vogelsang EP im Nationalpark Eifel. Wir, das gesamte Team der NS-Dokumentation Vogelsang, freuen uns sehr, dass wir die Ausstellung Gerettet auf Zeit, Kindertransporte nach Belgien 1938, 1939, die mittlerweile schon so lange hier steht, heute endlich eröffnen können. Diese wichtige Ausstellung, erarbeitet vom Kölner Lern- und Gedenkort Jaffne und von Anne Prior, lenkt den Blick auf die Fluchthilfe in unser Nachbarland Belgien und damit auf die Lebensgeschichten der involvierten Menschen. Die sogenannten Kindertransporte Ende der 1930er Jahre waren eine direkte Reaktion auf die schier unfassbare Gewalt der Novemberpogrome des Jahres 1938 und natürlich auf die zunehmende Verfolgung und Ausgrenzung deutscher Jüdinnen und Juden und auf den massiven Druck Deutschlands, sie zur Auswanderung zu zwingen. Die Kindertransporte nach Belgien ermöglichten rund 1000 Kindern eine Rettung. Oft war die nur auf Zeit, denn nachdem die Deutschen Belgien überfallen hatten und besetzt hatten, führten sie ihre Verfolgungsmaßnahmen auch dort fort. In vielen Fällen sicherten die Kindertransporte jedoch auch das Überleben der jungen Menschen. Flucht vor Ausgrenzung und Gewalt, Flucht von unbegleiteten, minderjährigen, Jugendlichen, Flucht von Kindern, Hilfe für Geflüchtete, Wegsehen, Ausgrenzung und wieder Gewalt. Ein sehr aktuelles Thema in unserer Gegenwart. Schauen wir nun einen Moment etwas genauer hin, um zu verstehen, warum es uns so wichtig ist, diese Ausstellung gerade hier in Vogelsang zu zeigen, am Täterort in der Eifel. Kurt Corona aus Dinslaken war verwaist, war 14 Jahre alt, als er nach den Ereignissen der Novemberpogrome am 10. November 1938 mit anderen Kindern nach Köln flüchtete. Am 20. Dezember 1938 kam Kurt in einem Kindertransport nach Belgien. Er lebte in Belgien an unterschiedlichen Orten, zum Beispiel in einem Waisenhaus, und im Juli 1942 erhielt er den Arbeitseinsatzbefehl, den sogenannten, der deutschen Militärverwaltung und leistete Folge. Schon am 4. August wurde er aus dem SS-Sammellager Mecheln, heute ist doch die Gedenkstätte Kaserne d'Ossat, nach Auschwitz deportiert und wohl dort auch ermordet. In Dinslaken erinnert heute ein Stolperstein an Kurt. Der Kölner Junge Bernhard Schleper, geboren im Juni 1930, aufgewachsen im Griechenmarktviertel der Domstadt, war gerade 8 Jahre alt, als ihn seine Eltern im Februar 1939 einem Kindertransport nach Belgien anvertrauten. Und dort in Belgien, wohin seinen Eltern ebenfalls später die Flucht gelang, war die Familie seit der deutschen Besetzung Belgiens 1940 wiederum ständiger Verfolgung und ständiger Lebensgefahr ausgesetzt. Ohne die mutige Hilfe von Frauen und Männern des belgischen Rettungswiderstandes wäre die Familie wohl schnell in die Hände der Besatzungsmacht gefallen. Während sein Vater die Deportation aus Mecheln nach Auschwitz nicht überlebte, überstand Bernhards Mutter die Deportation und auch die Lagerhaft. Bernhard selbst lebte bis zu seinem Tode 2017 in Brüssel. Und das dritte Beispiel. Die Geschwister Inge und Heinz Bernhard, die uns ebenfalls in dieser Ausstellung hier begegnen,
erlebten die Novemberpogrome 1938 ebenfalls in Dinslaken. Inge war 10 Jahre alt, Heinz war 17 Jahre alt. Beide erreichten Brüssel mit einem Transport von geflüchteten Kindern Ende Januar 1939. In Belgien lebten beide bei unterschiedlichen Familien, mehrfach wechselnd. Heinz, der ältere von beiden, wurde 1940 nach Südfrankreich verbracht, dort interniert, bis ihm schließlich die Flucht in die Schweiz gelang. Ähnlich seiner Schwester. Inge gelangte als 12-jährige Geflüchtete ebenfalls von Belgien nach Frankreich und mit 15 Jahren flüchtete sie schließlich weiter in die Schweiz. Die Geschwister überlebten, ihre Eltern wurden in Auschwitz ermordet. Inge und Heinz emigrierten 1945 nach Palästina. Das waren 4 kurze Schlaglichter aus dieser sehr wichtigen Ausstellung auf 4 Lebensgeschichten deutscher Jüdinnen und Juden. Zu dem Zeitpunkt, zu dem diese 4 jungen Deutschen vor Verfolgung und Gewalt durch Deutsche aus ihrer Heimat flüchten mussten, zu diesem Zeitpunkt, das heißt im Winter 1938, 1939, lief der Schulungsbetrieb für nationalsozialistische Aktivisten hier in Vogelsang, die zu wirklich zutiefst rassistisch und antisemitisch denkenden, fühlenden, handelnden Herrenmenschen herangezogen werden sollten und auch wollten, der lief hier auf Hochtouren, gewissermaßen ganz in der Nähe des Geschehens der Kindertransporte. Und die Gewalt, die Kurt, Bernhard und die Geschwister Inge und Heinz insbesondere gerade in diesem Winter 1938, 1939 in Köln und am Niederrhein erfuhren und die zu ihrer Flucht ja führte, ging von ähnlichen NS-Aktivisten vor allem aus, wie es diejenigen waren, die zeitgleich hier in der NS-Ordensburg Vogelsang als sogenannte Ordensjunker zu einem vermeintlich elitären Herrschaftspersonal der NSDAP geschult werden sollen. Betrachten wir also diese Geschichte, die diese sehr aufschlussreiche Ausstellung erzählt und die Geschichte, die hier in Vogelsang vor Ort und in unserer Dauerausstellung ablesbar ist, nehmen wir ganz vereinfachend gesagt komplementäre, sich ergänzende, sich bedingende Perspektiven auf den Nationalsozialismus und das Handeln damaliger Akteurinnen und Akteure ein. Wir haben dann sozusagen die Gleichzeitigkeit des Ungleichzeitigen vor Augen in der Form von Inklusion und Exklusion als Herrschaftstechniken. Ausgrenzung, Verfolgung, massive Gewalt einerseits und andererseits Aufstiegshoffnungen, Aufstiegsversprechen, das Angebot der Teilhabe und der Zugehörigkeit als Herrenmenschen, als Funktionäre der rassisch homogen gedachten Volksgemeinschaft. Gerade an einem Ort wie der ehemaligen NS-Ordensburg Vogelsang, die heute kein neutraler Ort sein kann, ist die Geschichte, die die Ausstellung der Kindertransporte erzählt, sind die Lebensgeschichten, die diese Ausstellung erhält, von ganz essentieller Bedeutung. Demokratie, das ist eigentlich eine Binsenweisheit, ist keine Selbstverständlichkeit. An diese Tatsache werden wir keineswegs nur mit einem Blick in die Vergangenheit erinnert, wie es die Ausstellung ermöglicht, sondern diese Tatsache steht ja in unserer Gegenwart uns tagtäglich vor Augen durch die Aktivitäten von extremen Rechten, durch Antisemitismus, durch Verschwörungstheoretiker, durch rassistisch motivierte Vorfälle oder derartige Haltungen, die uns im Alltag begegnen. Es liegt an uns allen, eine demokratische und menschliche Gesellschaft der vielen zu gestalten und zu leben.
Zum Abschluss möchte ich dem Team des Lern- und Gedenkortes Jaffne und Anne Prior und allen Beteiligten danken. Ich möchte unseren Gesellschaftern und der Landeszentrale für politische Bildung NRW danken. Und schließlich möchte ich unserem Team hier danken vor Ort, was diese Ausstellung mit ermöglicht hat. Gabi Harzheim, Eva Krane, Dörte Stein, Nicole Juncker möchte ich besonders nennen. Und last but for sure not least geht ein ganz besonderer Dank an die ehemaligen Kindertransportkinder und ihre Nachfahren, die uns heute im Rahmen dieser Eröffnung und im Rahmen der Ausstellung an ihrer Lebensgeschichte teilhaben lassen. Sehr geehrte Damen und Herren, wir stehen hier am Löwenbrunnen in Köln, auf dem ehemaligen Schulhof der Jaffne. Mein Name ist Enneke Winkel, Adrian Stellmacher und ich sprechen heute stellvertretend für das Ausstellungsteam des Lern- und Gedenkorts Jaffne, zu dem auch Claire Merkurt und Ursula Reuter gehören. Unsere Kooperationspartnerin Anne Prior hat mit ihren Forschungen zum israelitischen Waisenhaus Dinslaken nicht nur die Anregung zu diesem Projekt gegeben, sondern auch viele Themen für die Ausstellung bearbeitet. Ein echter Glücksfall ist die Kooperation mit dem Künstler Ludwig Dunkel und dem Kurator des Kunstwerks Werner Fleischer. Wir konnten mit den beiden zwei Menschen gewinnen, deren Auseinandersetzung mit Geschichte und Erinnerung uns sehr inspiriert und begeistert. Deshalb ist auch ein Ausschnitt der skulpturalen Installation Der Tisch auf den Plakaten, Einladungskarten und dem Katalog zu sehen. Wir freuen uns sehr, dass unsere Ausstellung im Kulturkino des Vogelsang IP gezeigt werden kann. Hoffen wir, dass die Pandemiesituation es bald erlaubt, dass Sie sie sich dort auch anschauen können. Mit dem Novemberpogrom 1938 verschärfte sich die Verfolgung der Jüdinnen und Juden im nationalsozialistischen Deutschland erheblich. Doch wohin konnten sie noch fliehen? Die meisten Staaten der Welt nahmen keine jüdischen Flüchtlinge auf. Das änderte sich kurzfristig nach dem 9. und 10. November 1938, wenigstens für unbegleitete Kinder und Jugendliche. Der Schock über das Ausmaß der Gewalt und die auf Kinder beschränkte Möglichkeit, Deutschland zu verlassen, ließ ihre Eltern eine schwere Entscheidung treffen. Sie gaben ihre Kinder in die Obhut fremder Menschen, um sie in Sicherheit zu bringen. Die Eltern waren die ersten und wichtigsten Retter ihrer Kinder. Die Tatsache, dass neben der britischen Regierung auch die belgische ein solches Rettungsprogramm ermöglichte, ist bis heute nahezu unbekannt und kaum erforscht. In 17 Kindertransporten konnten 1938 und 1939 etwa 1000 jüdische Kinder der Verfolgung im nationalsozialistischen Deutschland ins sichere Belgien entkommen. Eine nur vorläufige Sicherheit, wie sich spätestens nach der deutschen Besetzung Belgiens im Mai 1940 herausstellt. Darauf verweist ja auch der Titel unserer Ausstellung. Ermöglicht wurden die Kindertransporte durch das außergewöhnliche Engagement vieler Organisationen und Individuen in Belgien und im Deutschen Reich. Am 24. November 1938 autorisierten die belgischen Behörden den ersten Transport von 16 Kindern. Er ging nach Antwerpen. Im Juli 1939 verließen der 17. und letzte Kindertransport den Kölner Hauptbahnhof in Richtung Brüssel. Aus dem Rheinland und Westfalen konnten etwa 160 Kinder, davon 60 aus Köln, auf diese Weise Deutschland verlassen. Nach Wien und Berlin stellte Köln das drittgrößte Kontingent für die Kindertransporte nach Belgien. Einige Kindertransportkinder konnten nach Großbritannien, Palästina oder Übersee weiterreisen. Als die Deutschen Belgien im Mai 1940 besetzten, waren die
die sich noch in Belgien aufhielten, wieder in höchstem Maße von Verfolgung und Ermordung bedroht. Von ihnen haben viele durch den Einsatz des belgischen Widerstands überlebt. Dieser war so unterschiedlich wie die belgische Bevölkerung. Es gab den organisierten Widerstand des jüdischen Verteidigungskomitees. Es gab Nonnen und Pfarrer, die Kinder in ihren Einrichtungen versteckten. Es gab die nicht-jüdische Freundin oder den nicht-jüdischen Arbeitskollegen, die ein jüdisches Kind oder gar eine ganze Familie aufnahmen. Jüdische Kinder überlebten auch in Sanatorien mit gefälschten Krankengeschichten und nach abenteuerlicher Flucht in den Süden Frankreichs. Aber auch von den Kindertransportkindern wurden viele inhaftiert, deportiert und ermordet. Wir wollen ihr Andenken mit unserer Ausstellung ehren. Unser Hauptanliegen ist es, mit dieser Ausstellung Lebensgeschichten der Kindertransportkinder sichtbar zu machen. Ihre individuelle und kollektive Verfolgungsgeschichte und Rettungsgeschichte zu würdigen und auch ihre Retterinnen und Retter zu ehren. Diese Würdigung kann nicht mit der historischen Betrachtung abgeschlossen sein und sich erst recht nicht in ihr gefallen. Diese Würdigung kann nur wahr sein, wenn sie die Solidarität mit den heute lebenden Jüdinnen und Juden einschließt. Das bedeutet auch und nicht zuletzt den konsequenten Kampf gegen den heutigen Antisemitismus in allen seinen Formen. Auch wenn wir uns heute nicht in der Ausstellung treffen können, möchten wir Ihnen doch kurz unsere Ausstellung vorstellen. Wenn Sie den Ausstellungsraum betreten, fällt Ihr Blick als erstes auf die skulpturale Installation Der Tisch von Ludwig Dunkel. Im gleichen Raum sehen Sie 81 Porträts der Kinder, die am 20. Dezember 1938 mit einem Kindertransport nach Belgien fliehen konnten. Ihre Geschichten und die Orte, in denen sie in Belgien lebten, können Sie an einer Bildschirmstation nachvollziehen. Das Werk von Ludwig Dunkel möchten wir mit den Worten des Kurators Werner Fleischer beschreiben. Zitat: Es besteht zum einen aus einer Tischgruppe, gebildet aus einem Esstisch ohne Tischplatte, 4 unter diesen geschobenen Stühlen sowie einer mehrfachen Umwicklung dieser Möbel mit einer Kunststofffolie. Zum anderen aus einem Stapel über- und nebeneinander gelegter Balken aus Bauholz. Die Elemente sind in einer Weise aufgestellt, dass die Besucher sie umkreisen, zwischen sie treten und durch sie hindurchsehen können. Der Balkenblock ist auf die Tischgruppe in einem spitzen Winkel hin so ausgerichtet, dass er, in Bewegung versetzt, auf diese auftreffen würde. Das Arrangement ist eines der Verlassenheit. Das Werk motiviert die Sicht auf eine bestimmte historische Situation. Aber die Konstellation der Geschichte, die niemand mehr betreten kann, ist ebenso eine der Gegenwart, in der der Künstler etwas zum Ausdruck bringt, das sich dem Zugang verweigert. Es ist das Paradox einer offenen, für alle sichtbaren, aber zugesperrten Form. Zitat Ende. Beide Installationen, die 81 Porträts der Kinder und die Installation Der Tisch, sind unabhängig voneinander und nicht unmittelbar selbsterklärend und sind doch Mittelpunkt und Anziehungspunkt der Ausstellung. Das Herzstück der Ausstellung sind die biografischen Inseln. Auf 11 Doppeltafeln finden Sie die Lebensgeschichten von einzelnen Kindern oder Geschwistern aus Dinslaken, Duisburg, Essen, Halberstadt, Köln, Wuppertal und Wien, die mit Kindertransporten oder illegal nach Belgien ausreisen konnten. Sie finden direkt neben den biografischen Tafeln vertiefende Informationen zu Helferinnen und Helfern, Organisationen oder Heimen, die in der Biografie des vorgestellten Kindes eine wichtige Rolle spielen. Selbstverständlich finden Sie in der Ausstellung auch allgemeine Informationen zu den Kindertransporten und zur Situation im Vorkriegsbelgien und in Belgien während der Besatzung. Mit unserem 3-jährigen Forschungsprojekt und der Ausstellung Gerettet auf Zeit – Kindertransporte nach Belgien 1938-39 schließen wir eine Leerstelle in Forschung und Erinnerung. Wir wünschen Ihnen interessantes Entdecken und Erfahren in unserer Ausstellung. Zum Abschluss möchten wir uns noch bei all denen bedanken,
ohne die diese Ausstellung niemals hätte eröffnet werden können. Großer Dank geht an die Landeszentrale für politische Bildung NRW für die Förderung des Projekts in den vergangenen 3 Jahren. Ein herzlicher Dank gebührt auch dem Landschaftsverband Rheinland, der die Ausstellung großzügig gefördert hat. Wir danken unserer Grafikerin Claudia Ohli, die das fabelhafte Ausstellungsdesign entwickelt hat. Sie hat es in beeindruckender Weise geschafft, unsere Forschungen und Ideen in ein unverwechselbares und dem Gegenstand angemessenes Design zu übertragen. Ein spezieller Dank geht an Johannes Blum aus Brüssel, ohne dessen Unterstützung dieses Projekt nicht zustande gekommen wäre. Zum Schluss möchten wir den ehemaligen Kindertransportkindern und versteckten Kindern, die uns ihre Geschichte erzählt und uns so sehr unterstützt haben, noch einmal herzlich für ihr Vertrauen danken. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Bonjour, je remercie les organisateurs de l'exposition Kindertransport de me permettre d'apporter mon témoignage. Je m'appelle Adolf Nissenholz, mes parents sont assassinés à Auschwitz. Chez mon père, ils étaient 9 frères et sœurs. Un seul a survécu. Chez ma mère, ils étaient 5 enfants. Tous ont péri de cette grande famille. N'ont survécu que 3 personnes. Mon frère, l'oncle et moi. J'ai coordonné un livre sur les enfants cachés, intitulé « L'enfant sauvé », titre donné par Résilience. J'ai écrit moi-même mon autobiographie d'enfant caché, Boubele, l'enfant à l'ombre, Boubele étant un petit boubi en yiddish, livre traduit en italien et en néerlandais. Je m'appelle bien Adolphe, et ce n'est pas parce que un a gâché le prénom que j'estime ne pas devoir le garder. L'étymologie allemande du mot signifie « noble loup ». Et je crois qu'il n'a pas compris la noblesse de son nom. Je vous remercie. Bonjour à tous, guten Abend. Je remercie les talentueux organisateurs de l'exposition de pouvoir vous donner un témoignage comme enfant caché pendant la guerre de 1940-45. Témoigner, c'est aussi un combat. Mes parents, Charles Grabiner et Deborah Brandstetter, ont été déportés fin septembre 1943 à Malines, en Belgique, et puis à Auschwitz. Ils étaient dans le transport 22B. Ils font partie des 6 millions de juifs, de personnes d'origine juive, assassinés par les nazis. Mes parents, je n'en ai aucun souvenir. Pourtant, j'ai moi aussi des témoignages très forts et qui sont des photos. Je vous montre la photo de moi et de ma maman. Moi, heureuse dans les bras de ma maman. Je n'en ai aucun souvenir. J'avais 1 an. Voici une photo de mon arrière-grand-mère, heureuse de m'avoir dans les bras, elle aussi assassinée par les nazis.
je n'en ai aucun souvenir. Comme 3000 enfants juifs, j'ai eu la chance de bénéficier du réseau de résistance qui s'est organisé en Belgique, et c'est une gardienne d'enfants de l'Office national de l'enfance qui m'a caché de 1943 à la fin de la guerre 1945. Voici cette dame et son mari. Mon histoire se trouve écrite dans le livre d'Adeline Feun, Les bébés cachés, dont je vous montre la page d'en-tête. Mon histoire a aussi été, j'en ai témoigné en fait, sur Internet, sur le site de la caserne d'Ossin. Voilà. Dans la Bible, dans la Torah, il est prescrit qu'il faut célébrer la vie. Malgré la cicatrice indélébile de la disparition de mes parents, je suis devenue une femme active, heureuse, entourée d'une famille, d'amis, en essayant d'insuffler tout autour de moi des valeurs de bienveillance, de générosité, de courage et d'humanité. Je m'appelle Marcel Friedman et j'ai été enfant caché en Belgique lors de la période la plus critique pour les familles juives qui a débuté en septembre 1942, juste après la première rafle qui s'est déroulée la nuit du 3 au 4 septembre. À partir de ce moment, les Juifs devaient se cacher et en premier lieu, il fallait absolument songer aux enfants. Ils constituaient en effet la cible prioritaire des nazis, car ils représentaient l'avenir du peuple juif. Et s'ils étaient déportés, ils mouraient le jour même de leur arrivée au camp. À cette époque, les familles juives ont été plongées dans l'angoisse et celle-ci était inévitablement transmise aux enfants. Un groupe de résistance avait été chargé de trouver des lieux sûrs et une jeune femme qui était devenue la courrière transportait alors un enfant, parfois deux, avec un nom d'emprunt à consonance assurément non juive, dans l'institution où il était attendu. L'enfant quittait ses parents le plus souvent dans l'urgence, en étant de surcroît particulièrement anxieux. Il accompagnait en effet une personne qu'il ne connaissait pas, sans savoir où il allait, sans savoir quand il reverrait ses parents, et dans un avis émis a posteriori, nous pouvons même dire, sans savoir s'il les reverrait un jour. Caché, l'enfant était en principe en sécurité, mais le risque n'était jamais nul. On pouvait toujours craindre une dénonciation et l'éventualité d'une déportation. L'enfant recevait une série de consignes grâce auxquelles il pouvait éviter de se trahir. Il lui était évidemment interdit de révéler sa véritable identité, mais également d'évoquer un souvenir de la vie familiale qui aurait permis d'identifier son origine. Nous pouvons encore faire allusion à des conséquences à long terme. Chez des anciens enfants cachés, la fréquence des réactions d'anxiété est certainement importante, le sentiment d'abandon également, et nous avons relevé aussi la grande vulnérabilité observée dans certains cas à l'âge adulte, même chez des personnes qui avaient brillamment réussi dans la vie sociale et professionnelle. Tout choc affectif est susceptible de réactiver le traumatisme, mais un choc affectif peut aussi être accentué par le réveil des souffrances subies sous l'occupation. L'évocation de ce traumatisme 50 ans plus tard, dans une recherche que nous avons consacrée aux enfants cachés, a suscité instantanément
sa réapparition. Des hommes et des femmes âgés de plus de 60 ans ont été incapables de contenir leurs larmes en rappelant ce passé douloureux. Tout n'a cependant pas été négatif. Après avoir souffert du racisme nazi, nous avons découvert la solidarité humaine. De nombreux citoyens belges n'ont pas hésité, en dépit du danger, à cacher un ou plusieurs enfants juifs, dont près de 5000 ont finalement échappé à une mort certaine. Nous avons ainsi mieux pris conscience du rôle éminent assuré par ceux que nous avons appelés nos sauveurs. La prise en considération de l'empathie et de l'altruisme de ces derniers a influencé nos propres motivations et orienté chez certains enfants cachés le choix d'une profession qui aurait été ignorée dans les conditions normales. On trouve notamment de nombreux médecins, des psychiatres, des thérapeutes, des psychologues, des assistants sociaux, c'est-à-dire des professions dans lesquelles on doit venir en aide à autrui. Nous rêvions, à notre tour, de pouvoir coopérer à la construction d'un monde meilleur, c'est-à-dire non seulement plus convivial, mais plus solidaire. Hello, my name is Dr. Paul Richard West. I'm going to read my statement because it's easier for me. I am the third born of 6 siblings to Betty Stoyer. I have 5 amazingly wonderful sisters. I live in upstate New York in the United States of America with my wife Bonnie and our 15-year-old granddaughter Brianna. After graduating from high school, I enlisted in the United States Air Force and subsequently in the Army National Guard. I attended several colleges and universities, obtaining a Bachelor's of Science in Engineering, a Master's of Education Psychology, and a Master's of Theology and Doctorate of Ministry. But currently, I'm a retired teacher focusing on substitute teaching and authoring inspirational books. I just recently released my first inspirational book. More interesting than my life, though, is that of my mother. She was born Betty Stoyer on May 29, 1929, to Aaron Lieb and Clara Stoyer. Clara's maiden name was Fawn, F-A-H-N. Betty, my mother, was the second born of 3 sisters. Dora was born 1927, my mother 1929, Antoinette 1936. My mother's family lived in 17 Turmstrasse, Essen, Germany. They were a Jewish family who attended the synagogue in Essen, Germany, now known as the Old Synagogue. It is now a museum as well. My younger sister Sharon and 2 of my cousins, Susan Sanders and Deborah Lee Sanders, daughters of Doris Stoyer, along with other surviving cousins, visited Germany by invitation of Clara Merkard and Dr. Adrian Stelmacher to attend the closing ceremony of the Kindertransport to Belgium, 1938-39. My grandfather Aaron and his brother, my great-uncle Nathan, were textile dealers. After the birth of Antoinette Tony, my grandmother suffered from postpartum depression. She was hospitalized. In May 1941, Clara was taken by train to Hadamar State Medical Center and was murdered there the same day. She was born February 18, 1904, therefore only 38 years old upon her death. My grandfather Aaron was arrested several times because he was outspoken against the Third Reich. He was finally arrested for the last time as part of the Poland campaign. The Stoyers were Jewish migrants from Poland. Grandfather Aaron
was born November 21st, 1900, died August 8th, 1942, at the age of 41 at the Dachau concentration camp. This is where the Nazi SS soldiers were trained. They took sport of the Jews at will. And it is this harsh ill treatment that caused his death. There's much to tell about my mother's survival, the Kindertransport, and the ultimate rescue of the three Steuer sisters. Many times they could have been captured and killed, but thank God people like the Speyer family, a Dutch nationality who lived in South France, took care of them. We are extremely grateful to them. As it was, my Aunt Tony was separated from her two older sisters and has a rescue story all her own. Tragically, she died very young due to a cancer induced from severe chemical exposure on her job in Pennsylvania. The three Steuer girls had a life of hardship and tragedy, but I want to leave you with a note of inspiration. My mother, Betty Steuer, who is the only survivor remaining of the three girls, she is 91 years old. My mother was determined to overcome the loss of her mom and dad and the displacement of her home from Essen, Germany. At the age of 91, she lives in her own apartment as a strong, independent woman. She loves life as God has given it to her and loves her children, too, as well as her grandchildren and great-grandchildren. Several of us live near her even now. We regularly witness her laughter and cheerful heart. She is an example to us all, showing us that pain, suffering, and the evils of this world do not have to prevent us from looking for the peace of God that passes all understanding. And that contentment for the joys we have are more powerful than any force which attempt to eradicate it. Please pardon me. Thank you for, pardon me again, I'm so sorry. Thank you for listening to me. Please be a part of the goodness and kindness needed so much in this world. Again, I'm Dr. Paul Richard West. You can call me Paul. And thank you for giving me this time to tell you a little bit of my mother and her survival and look at us now. Thank you. Hello, my name is Susan Sanders, and I bring you greetings from New York City on behalf of myself and my family. I am the daughter of Dora Steuer, whose photo and story you will see in this exhibition. In February 2020, my sister, cousins, and I had the honor of attending the exhibition closing ceremony in Cologne. When first contacted by Adriaan Stelmacher several years ago, I was excited by the thought of commemorating my mother's history, since, like many children of Holocaust survivors, I had grown up in silence. And the exhibition's title caused me to see that history in a whole different light, as my mother never once in her life used the word Kindertransport to describe her journey. She spoke lovingly of the Speyer Dressou family in Belgium, among the heroes of this story. A Jewish family who took in two orphan girls, my mother and aunt, her sister Berta, or Betty as she is now known. But the details of how she had gone from the horrors of Nazi Germany to the loving embrace of the Speyers, only to have to move again once Belgium became occupied, were always vague. Obviously, there had to be a great effort made to save these children. It did not just happen by accident, and it is because of these efforts that I am here to speak with you today. So, a little about me.
I live in Brooklyn and have 2 young adult sons. I work as a social worker at a large state hospital, which was designated as one of the 3 COVID-only hospitals in New York State. Our hospital works with immigrants and those in society with physical, social, economic, and emotional problems. We cared for the hardest hit in the community and suffered devastating losses during the first wave of the COVID epidemic. When not at work, I love music, reading, nature, friends and family, and in normal times, travel. I am politically active, working on issues such as gun reform and anti-discrimination. As the entire world saw after the brutal murder of George Floyd, a long-needed conversation is taking place in the United States. No longer will institutional racism, anti-Semitism, discrimination against women, LGBTQ individuals, anyone whose humanity is questioned or threatened, will be made to feel less than, be tolerated. My sensitivity to these issues in society comes directly from my experience as the child of my mother, who lost her parents and almost entire family as a young child for no other reason than that of our religion being targeted. And it is still happening today in our country and in yours. Pittsburgh, Poway, Halle, Hamburg. If I have any message today, it is the need to stand up to any individual, system, or government leader that is bullying. What begins as perhaps an isolated incident, be it in school, at work, in public life, can grow into the kind of oppression and, God forbid, genocide unleashed by the Third Reich. Bullying in any form cannot be tolerated, including from the current President of the United States. I know that many of you are young people visiting with your school. To each of you, I say, you have power to speak up, to do what is right, to not look away. To not look away from violence, discrimination, or hatred. If there is any lesson to be learned from the Holocaust all these years later, it is that. I thank you for your interest in our family's story and for taking the time to visit this exhibit. And once again, many thanks to the Yavne Group for putting it all together. I know that my mother would have been honored that she has not been forgotten, and that hopefully we have learned something from this painful moment in history. I hope that you all stay safe, and wishing you all the very best. Thank you. Peut-on imaginer un lieu plus symbolique, plus approprié, plus significatif que l'Académie du Vogelsang pour accueillir une exposition et une réflexion sur les Kindertransport? C'est ici que de nombreux cadres du parti nazi trouvèrent la formation idéologique qui leur permettait de justifier leurs crimes. C'est ici aujourd'hui que de nouvelles générations apprennent à déchiffrer les mécanismes socio-économiques et les manipulations qui ont poussé une écrasante majorité d'Allemands à adhérer au national-socialisme. J'ai eu l'honneur d'inaugurer l'exposition Sauvé pour un temps en novembre 2019, pas loin d'ici, à Cologne. Cette ville, j'avais fait escale en mars 1939, à bord d'un Kindertransport qui m'amenait de Vienne, ma ville natale, à Bruxelles. J'étais sur le point d'avoir 7 ans. Je voyageais en compagnie de 125 autres enfants juifs escortés par des auxiliaires de la Croix-Rouge. Je n'avais pas gardé le souvenir, mais les gosses venant d'Autriche, comme moi, sont vraisemblablement descendus du train à la gare de Cologne pour être regroupés avec d'autres petits juifs originaires de différentes villes d'Allemagne, Berlin, Bochum, Cologne, avant de repartir vers la Belgique. Si j'ai oublié cette escale, je me souviens par contre fort bien de l'événement qui a été à l'origine de mon exil, l'Anschluss. La joyeuse entrée du Führer à Vienne,
le 15 mars 1938, je n'avais pas, je le rappelle, 6 ans, je l'ai vécu dans un grenier. Un voisin, pourtant membre du parti nazi, avait prévenu ma maman, on va casser du juif cette nuit. Il avait néanmoins pris le risque de nous offrir un abri. Celui était situé dans un immeuble tout proche de la Heldenplatz, la place des héros, où Hitler prononçait son discours. Blotti dans les bras de ma maman, tétanisé, j'entendais monter de la rue les vivas, les chansons viriles comme le Horst Wessel-Lied, les Zikael, par lesquelles la foule adhérait au culte. J'ai encore dans les oreilles les bruits des bottes des miliciens SA, les chemises brunes, leurs chants belliqueux, une phrase suivie d'un silence pendant 4 pas. De même résonnait encore en moi le rythme des marches des Hitlerjugend, défilant au son du tambour, 2 coulants, suivis de 3 coups rapides, tam, tam, tam. Les vexations et brimades quotidiennes à l'encontre des Juifs, magasins boycottés ou pillés, vieillards forcés à balayer les trottoirs avec des brosses à dents, professeurs, médecins et fonctionnaires chassés de leurs emplois, se révélèrent n'être qu'une répétition générale du grand programme précurseur de la Shoah, la nuit du cristal, du 9 au 10 novembre 1938. Cette exposition le rappelle, c'est à la suite de l'émotion provoquée par cette nuit sanglante que sous la pression de notables juifs anglais, la Grande-Bretagne accepta d'accueillir un nombre limité d'enfants non accompagnés. Ils furent, en fin de compte, plus de 10 000. Le gouvernement belge se montra moins généreux. Entre le 2 et le 8 janvier 1939, la police belge des frontières refusa l'entrée dans le pays d'environ 70 enfants juifs non accompagnés. Le ministre catholique de la Justice, Joseph Schröder, se justifièrent dans des termes que le recul du temps rend encore plus scandaleux. Les autorités allemandes ferment les yeux pour favoriser l'exode des Juifs. Nous sommes plaints auprès du gouvernement du Reich et le 22 octobre, un accord a été signé au terme duquel l'Allemagne a promis de ne plus favoriser l'immigration vers chez nous. La presse belge réagit violemment, des lettres et des télégrammes de protestation furent adressés au gouvernement, également mis sous pression par le comité d'assistance aux enfants juifs réfugiés créé en novembre 1938. Mi-janvier 1939, Joseph Fallien annonçait que la porte serait ouverte à 750 enfants juifs non accompagnés. Je fus un de ceux-là. Je dois à un malheur la chance d'avoir été sélectionné prioritairement pour un Kindertransport autorisé à pénétrer en Belgique. L'internement de mon papa, un mois après l'Anschluss à Dokkan, avant d'être transféré au camp de Buchenwald. Mon départ de Vienne, je m'en souviens fort bien aussi. La veille, ma maman m'avait amené pour la première fois sur la grande roue du Prater. De même, je me souviens des scènes de désolation sur le quai de la Westbahnhof Vienne. Vous pouvez aisément imaginer le déchirement de maman, comme de tous ses parents, acculés par la multiplication des persécutions antisémites en Allemagne et en Autriche, à envoyer des enfants seuls vers des gens inconnus, dans des pays et des langues qui leur étaient inconnus, sans aucune certitude de les retrouver un jour. La détresse de ces enfants qui se sentaient abandonnés, j'ai tenté de la décrire dans un roman, Le cinéma de Saul Birnbaum, publié il y a 7-8 ans. Nous en avons terminé le 26 octobre le tournage d'un scénario adapté de ce roman. Le film, dont peut-être vous apercevez quelques rushs, sortira au printemps prochain sous le titre L'enfant caché. Le voyage en train de Vienne à Bruxelles se déroulait dans un interminable tunnel. L'éclairage des compartiments était en veilleuse. Des éclairs de lumière aveuglants rompaient l'obscurité au passage de gares inconnues dans lesquelles le Kindertransport ralentissait ou stoppait. La nuit accentuait le caractère inquiétant des bruits, haut-parleurs crachant le nom du lieu ou signant le passage d'un convoi de proscrits, chointant des locomotives que l'on emprisonnait en eau,
coups de marteau assénés sur les bielles par les cheminots. Les enfants se trouvaient entassés sur les banquettes en bois de wagons de 3e classe, les uns hébétés, les autres ne cessant de pleurer, d'autres appelant encore leur papa, leur maman. Les infirmières tentaient de les calmer. Les compartiments glacés sentaient le pipi, le caca. À l'aube, le train s'arrêta plus longuement avant la frontière belge. Des voix gueulaient « Papier contrôle !» Des policiers ou des gestapistes en civil, arborant un brassard à croix gammée, dévisageaient ces gosses comme des criminels en cavale. À l'arrivée à Bruxelles, je fus réconforté par l'accueil chaleureux d'un couple de juifs de la nationalité belge, David et Fanny Dorn. Je fus également rassuré en retrouvant mon oncle Sam Rosenblatt, le jeune frère de mon père, qui avait fui l'Autriche à temps pour se réfugier en Belgique avant de gagner les États-Unis. C'est lui qui avait convaincu les Dorn de m'héberger. La suite des événements constitue malheureusement une histoire connue. Très vite, alors que ma maman croyait m'avoir mis à l'abri, les nazis m'ont rattrapé en Belgique en 1940. Je vécus la montée progressive des mesures antisémites, interdiction professionnelle, exclusion des lieux publics, privation d'écoles et la marque destinée à nous stigmatiser, l'étoile jaune. Le 3 septembre 1942, quelques mois après la mise au point à Wannsee de la solution finale du problème juif, nous avons échappé miraculeusement à la rafle qui vida de ces juifs plusieurs quartiers de Bruxelles. La maison habitée par ma famille d'accueil était située sur un petit square en retrait d'une rue principale et les Allemands négligèrent ce détour. À partir de ce moment, mon récit devient une des multiples variantes du grand livre des enfants cachés, dont de nombreux amis belges présents à l'inauguration à Cologne auraient pu, chacun à sa façon, vous en dire des chapitres, à la fois pareils et différents, d'extraordinaires récits de survie. En ce qui me concerne, Marthe Van Doren, juste avant la lettre, brave femme catholique sans engagement politique, sans engagement si ce n'est celui du cœur, accepta de me cacher, au risque de sa vie, dans l'arrière-magasin de son dépôt de blanchisserie Tinturi, dans un autre quartier de Bruxelles. Privé de sortie et de tout contact avec d'autres enfants, je n'ai plus d'autre distraction que l'écoute en soirée, la radio et la lecture. Marthe, quasi lettrée, en prêtait au hasard des livres à la bibliothèque communale où elle ne pouvait évidemment pas dire qu'elle hébergeait un enfant. C'est ainsi qu'âgé de 10 à 12 ans, je lus pêle-mêle sans toujours les comprendre Hugo et Balzac, Simon et Conan Doyle, Max Duvesy et Daphné du Maurier, Baudelaire et Mallarmé, Spirou et les strips de Tintin dans le journal Le Soir qui à l'époque était au service des nazis. C'est à cette femme inculte que je dois dans tout d'être devenu plus tard journaliste, cinéaste et écrivain. Je dois même mon pseudonyme professionnel, car Henri Roanne était le faux nom inscrit sur la carte de ravitaillement qu'elle était parvenue à me procurer. On l'a vu, la création des Kindertransport qui aboutit à l'évacuation du Reich de plus de 10 000 enfants juifs, peut-être même 15 000, est due au mouvement de solidarité en Angleterre, en Belgique et dans quelques autres pays. L'ampleur de ces protestations met à mal l'argument sur lequel beaucoup d'Allemands n'étaient pas conscients du sort réservé aux Juifs, annoncé pourtant dès 1924 par Mein Kampf. Elle rend d'autant plus tonitruant le silence de vos grands et arrière-grands-parents. En grande majorité, ils ont été, sinon acteurs, en tout cas complices, par conviction, par conformisme, ou par lâcheté, de l'impitoyable traque antisémite orchestré par Adolf Hitler. Ne me veillez pas de ce rappel désagréable et douloureux. Mais juif, pourtant laïque, je ne peux accepter qu'il soit dangereux et déconseillé de porter la kippa aujourd'hui en Allemagne. Comme d'autres parmi vous, beaucoup d'entre vous, j'espère, je suppose, je suis effrayé par les images vues à la télévision
de défiler dans plusieurs villes du pays, de milliers d'extrémistes, de militants d'extrême droite, bras tendus, qui oublient, minimisent ou nient ce passé et vont même jusqu'à le revendiquer. Les crimes de l'Allemagne hitlérienne, la génération de l'après-Deuxième Guerre mondiale, bien sûr, n'en est en rien coupable. Mais en tant que survivant des Kindertransport, je sais que je peux compter sur votre engagement, vous qui osez regarder l'histoire en face en venant à l'Académie de Vogelsang. Le maintien de la démocratie, le rejet de l'intolérance, la lutte contre un fascisme masqué sous l'étiquette du populisme vous incombe, vous Allemands, plus que tout autre citoyen européen. L'exposition significative qui se réouvre aujourd'hui, le remarquable travail de recherche entrepris par les bénévoles du Centre d'éducation et de commémoration Javenet vont dans ce sens. Vous contribuez, certes, à rétablir l'honneur perdu dans l'Allemagne en ne contentant pas de proposer aux visiteurs un devoir de mémoire tourné vers le passé. Vous ne vous satisfaites pas de ressasser de vieilles histoires. Sauver pour un temps est un travail d'éclaireur, un signal de lanceur d'alerte. Votre exposition nous confronte à l'actualité. Immigrants fuyant terreur et misère, rejetés de toutes parts, intolérance religieuse, discrimination raciale, enfants arrachés leur famille en Allemagne, comme dans toute l'Europe, en Afrique, comme aux États-Unis. Moins que jamais, nous ne pourrons prétendre que nous ne savions pas. Le 28 novembre 2019 à Cologne, j'avais voulu ajouter que ce jour-là, accueillis par des amis allemands, nous, les rescapés, nous vivions aussi un grand jour de fête. Oui, car nous avons survécu, nous avons fondé des familles, nous avons des enfants, des petits-enfants, des arrière-petits-enfants, nous avons écrit des livres, nous avons fait des films, nous avons même reçu des prix Nobel. Nous avons gagné contre la barbarie, l'ignorance, l'intolérance, et dans l'avenir, nous gagnerons encore contre ceux qui se revendiquent de ce passé maléfique. Merci à tous ceux qui rendent cette résilience possible. Liebe ZuschauerInnen, als Verantwortliche des grenzübergreifenden historisch-politischen Bildungsprojektes Euregionaler Erinnerungskultureller Jugenddialog der NS-Dokumentation Vogelsang, welches von der Landeszentrale für politische Bildung Nordrhein-Westfalen gefördert wird und in dessen Rahmen die Ausstellung Gerettet auf Zeit – Kindertransporte nach Belgien 1938-1939 im Kulturkino Vogelsang IP gezeigt wird, möchte ich mich zum Abschluss für Ihr Interesse und Ihre Teilnahme an der digitalen Eröffnung bedanken. Wir freuen uns, dass wir Ihnen heute mit der Eröffnungsveranstaltung unterschiedliche Eindrücke und Einblicke in die Geschichten und Themenfelder der Ausstellung des Lern- und Gedenkorts Jaffne und von Anne Prior geben konnten. Erfahren haben wir etwas über das Angebot des Mitmachens im Kontext der Schulung des politischen Führungsnachwuchs der NSDAP in der NS Ordensburg Vogelsang, über Gleichzeitigkeiten und Bedingtheiten von rassistisch und antisemitisch motivierten Inklusions- und Exklusionsprozessen. Wir haben vom historischen Kontext der Kindertransporte in den Jahren 1938-39 gehört, Einblicke in die Lebensgeschichten und individuellen sowie kollektiven transnationalen Verfolgungs- und Rettungsgeschichten der Kindertransportkinder und versteckten Kinder bekommen und uns mit den Anliegen und Forschungsperspektiven sowie dem inhaltlichen Aufbau der Ausstellung befasst. Und wir durften sehr persönliche Zeugnisse hören, die die Verbindungen von Geschichte und Gegenwart verdeutlichen. Für diese Eindrücke und Einblicke möchte ich mich ganz herzlich bedanken. Danke an Stefan Wunsch sowie Adrian Stellmacher und Enneke Winkel. Merci à Adolphe Nissenholz, René Graminer et Marcel Friedman. Thanks a lot to Paul West and Susan Sanders. Merci beaucoup à Henri Rohan Rosenblatt.
Für uns als Team der NS-Dokumentation Vogelsang stellt das Zeigen der Ausstellung des Lern- und Gedenkorts Jaffne und von Anne Prior eine wichtige thematische Erweiterung unserer historisch-politischen Bildungsarbeit dar und ermöglicht es uns, an diesem Täterort der Geschichte über transnationale Zusammenhänge des Nationalsozialismus ins Gespräch zu kommen und durch die Sichtbarmachung der Geschichten der Kindertransportkinder eigene Lehrstellen mit Blick auf die mit diesem Ort verbundenen historischen Erfahrungen, Stimmen und Perspektiven zu füllen. Die Ausstellung Gerettet auf Zeit, Kindertransporte nach Belgien 1938-1939 wird bis zum 30. Juni 2021 im Kulturkino Vogelsang IP gezeigt. Wir hoffen sehr, dass wir die Ausstellung im Verlauf der nächsten Monate möglichst vielen Menschen zugänglich machen können. Und wir freuen uns auf Ihren Besuch, sobald dies möglich ist. Aktuelle Informationen zum Ausstellungsbesuch und weitere digitale Einblicke erhalten Sie unterdessen auf unserer Homepage und auf unseren Social-Media-Kanälen. Ihnen allen alles Gute und ganz herzliche Grüße vom Internationalen Platz Vogelsang IP im Nationalpark Eifel.